Kwrak salo TTAADC haphang bai luajijak Khumpui Academy rung nokhlao Bharat ha kotorni bana tisakha rung bedekni EM Robindra Debbarma. Pandao manjakha TTAADC ni EM Suhel Debbarma, EM Rajesh Tripura, MLA Swapna Debbarma, MDC Ganesh Debbarma, ADC ni CEO CK Jamatia tei TTAADC ni legal advisor Data Mohan Jamatia a kosong. Bisi brum brumni hai khe taklai bo kwrak salo TTAADC haphangni luajimung bai Khumpui Academy rung nokhlao luajijakkha phil 77 Bharat ha kotor yokmani sal panda. Kwrak salo TTAADC haphang bai luajijak Khumpui Academy rung nokhlao Bharat ha kotorni bana tisakha rung bedekni EM Robindra Debbarma. Aboni slai swkang pandani poila bwkhakno EM Robindra Debbarmano 71 Battalion CRPF jawanrokni bwkhaktwi yapharkha borom. Aboni yagulo Bharat ha kotorni bana tisakha rung bedekni EM Robindra Debbarma. Bharat ha kotorni bana tisabaimani yagulo rwchapjakha National Anthem. Abo hai kheno pandani narwai okra EM Robindra Debbarmano yapharkha Guard of Honour. Aboni yagulo nukhung kwrwi malkhungo kasawi parade thwngnairokno beraiwi naikha rung bedekni EM Robindra Debbarma. Pandao manjakha TTAADC ni EM Suhel Debbarma, EM Rajesh Tripura, MLA Swapna Debbarma, MDC Ganesh Debbarma, ADC ni CEO CK Jamatia tei TTAADC ni legal advisor Data Mohan Jamatia a kosong. Tini 77tomo Sadhinota Divos, Bharat yoksamani sal, abono riksawi TTAADC ni jugalijak tinini chini mok Khumpui Academy rung nokhlao kaisa tongthotok, oro je kuchkawas, march past parade, Bharat sadhinotano borom rwui chwng je oro panda khlai tongmani, o pandao joto phai manjak phainai chini dignitaries rok, borom gwnang joto chini ADC haphangni EM tai MDC rok, CEO tai bini joto additional tai deputy tai PO rok, oro chini CRPF ni joto 71 battalion ni chini CRP ni joto officers, jawans, tai oro jara TSR, tai chini joto oro phai manjaknai chini joto school ni students, teachers, guardians, norokno belai belai kheno hambai maru. সবাইকে নমস্কার জানাই এই কারণে, আজ 77 বছর আমাদের ভারতবর্ষ স্বাধীনতা লাভের আমরা যথাযোগ্যভাবে আমরা পালন করতে পেরেছি। আপনারা নিশ্চয়ই জানেন, norok jotono saimano 200 বছর Bharatno Ingrej rok sason khlai thangmani, o Ingrej rokno sasonni yakni mukto wngnani bagwi, phiyoknani bagwi 200 bosor nangkha. A jorao Bharatni kwbangma juan rok, Bharatni kwbangma sengkrak rok, Bharat hani joto lukurokno Ingrejni birudde choba ma khlaikha. Oro kok satai khlaio, jokhon Bharat sadin manmani jorao chini Tripura aphuru sadin kaisa rastro, sadin kaisa rastro tongmani. Hai phano 1949 15 October o Maharani Kanchan Prabha Devi chini Bharat ha kotor bai kwrwnglaiwi merger of agreement khlaiwi chini mo Tripurano Bharat bai ontorbhukto khlaikha. Chwng tabuk Bharatni bwsa, এখন আমরা সবাই ভারতীয়, আমরা ভারতবাসী। ভারতের অখণ্ডতা, ভারতের সর্বধর্ম, খ্রিস্টান, মুসলিম, হিন্দু, সমগ্র ধর্মকে নিয়ে একটা সেকুলারিজম দেশ হিসাবে আমরা, আমাদের এই দেশ পরিচিত। Boni bagwi takhuk tei bukhukrok, Bharat kwbangma ha kotoro kwbangma agogwi tongo. Internet theke chengwi nai Bharatni development, Bharatni development ni loge loge state ni development, kwbangma national, international ni kwbangma samung humung rok Bharat borsho tangjagwi tongo. Kintu chwng tini sanani muchungo, tini o sadhinota 77 bosor kamani loge tini o kokno sanai chwng Bharatni sorkarno, Tripurano sanai, Bharat jebhabe agok thangkha, Tripura hasteni Tiprasarok tabuk bo aswk agok manya kho, tabuk bo bonchona khlaijak tongo, tabuk bo bini amchai lama kwrwi, twi kwrwi, current kwrwi, sak hamyani bagwi borok thwi tongo, malaria, meningitis, anthrax bai manjagwi chini borok thwi tongo. Boni bagwino tini chwng Bharat tai Bharat ha kotorno sana muchungo, sabka saath, sabka biswas. Ei kok je samani, o kok chini hasteo bo chwngno khlai rinani wngthung. Tini belai kheno khao nango, sadhinotani 77 bosor boyo jorao tini Manipuro tini hor chwnglai tongo. Aro jara Khristan rok girja sokjagwi tongo, Haryana o Hindu Muslim walalai tongo, omo jeno mwthaknani wngthung, obo naithokya. Boni bagwi chwng tini o kokno sanai, chwng Bubagrani twiphang bai Tipra Motha 2021 o ADC o khomota phaimani yagulo chwng kwbangma samung bwtang romkha. Chini yago rang kom phai phano, o rangni bisingtwi chini Tiprasarokno sep sap rwnani bagwi nini rwngni twi chwng nai naikhai tabuk mo hai jaga tini Khumpui development ni bagwi kwbangma porikolpona bidya juti wngkha. Omo hai khe residential school, hostel soho kwbangma rwngnok rokno tangwi rijakha. Social welfare ni bisingtwi kwbangma Anganwadi center rok tang rijakha. Pandao bebagwi kaisar platoon phunukha parade. Parade phunuknairokni bisingo tongo Montfort School, Khumpui Academy, Ekolobbo Model Residential School, Yakhili Academy tei Sasa Academy. Pandani paithago dal bidal rwngnokni chwrairokni bisingtwi phunukjakha dal bidal rwchapmung tei mwsamungrok. simi Probirni kokthum, Chini Khorang.